Қазақстан ұлттық арнасында. Міне қызықтың барлығы енді басталайын деп тұр. Жүрісінен жаңылмаған жүйріктер. Жүректі ән тербеген жоба. Сондағы бас жүлде 5 миллион теңге. Бәрі ойлайтын шығар, Нұрланның бір сиқыры бар. Нұрланға барайық, жеңімпаз оқ қаларымыз деп. Бүгін ұлттық арнада. Программист керек болып жүреді. Компьютер білмеймін ғой мен осындай. Осы жақсы болды.